Ja, moin tosamen, ik bün weer de Harm. So, ik bün foorts weer bi den Hoff. Ik hebb ja de letzten Deel, weet ji seker noch, dit Slag 88 maakt. Un, oder 88, wo dat ok heet op Platt, ne? Un nu hebb ik dor 116.000 Öcken för kregen. Un nu köönt wi al en beten anfangen, mien Hoff optobauen. Ik wull mi en Warksteed bauen un dat ik Düngersilos krieg. So, in'n letzten Deel hebbt wi ja hier de Infohrt maakt. Hier so. Oh. Un nu will ik ja hier op de Siet miene Warksteed henstellen. De kummt foorts hier op de Eck. Denn kann man immer foorts ranfohren, wenn man op den Hoff kummt. Un wenn man Arbeit daan hett, kann man foorts sien Gerät weer nee smeden un denn inlagern. So, denn maak wi de mal. Ik wull ja eerst noch 'ne Betonplatte maken, hebb ik ja vertellt. Aver ik laat dat so. Dat denn unnen dor immer de Feldinfo inblendet warrt, dat is mi schietegal. So. Denn fangt wi hier mit de Warksteed an. Wull ik mal seggen. So, ik gah mal op P. Denn mööt wi op, ja, op Hüüsken. Op Diverses. Un denn is hier irgendwo de Warksteed, de ik geern hebben wull. De sull 't ween. Oder hebb ik hier noch 'ne annere Warksteed? Ik hebb hier ja noch dit von Modding. Nee. Dat Licht, dat besorg ik mi villicht noch. Dat ik mi de dor villicht noch henplant. Dor mutt ik aver noch mal sehn, wo dat is, wenn dat düüster is. Aver ik glööv, dat warrt et, denn sett ik mi dor hen. Wo is de denn nu richtig üm? Ik glööv so, ne? Nu mutt ik mi mal irgendwie dreihen, dat ik üm dat Feld, üm den Slag to kamen. So, un ik wull de geern. Nu geiht dat nich, wiel de blöde Trecker dor steiht. Ja. Denn mutt ik mal even kort ophören. Ha. Man kann 't ja beter immer foorts richtig maken, ne? Harr ik dat in't richtigen Leven maakt, denn harrn de ganzen Nabers mit en Richtkranz dor stahn. So, noch mal dat Ganze. Poor Gewächshüüsken kummt dor villicht naher ok noch hen, aver dat kummt all veel later. So, de wull ik hebben. So, 03, nee, annersrüm. Nee, so is verkehrt üm, ne? Wo is denn dat Vörderdeel? Kann man ja immer so blööd sehn, aver ik glööv, dor is dat Vörderdeel. So, un hier wull ik de geern hen hebben. Nich to eng, sünst kaam ik naher nich in de Infohrt. Nee. Wull ik dreihen, dat ik dat sehn kann. Is dat so woll liek? Ja, wa? Wat meen ji? So, ne? Mien eerstet egenet Gebäude. Ho, ho. So, aver denn heff ik eenmal 'ne Warksteed, wo ik vernünftig wat repareren kann. Un nich mal bi den ollen dösigen Naber. Dat langt al, dat ik mi dor ümmer de... So, nu will ik aver noch even weten, of dat geiht. Dat interesseert mi zwar nich, aver weten will ik doch. So. Oh. So, wa? Ja, he geiht, he geiht. Hurra, hurra, hurra. So. Oh, wie is et? Ach, hier, ik seh jüst, dor is 'ne Tankstee in. Kann man dor tanken? Oder is de blots so? Oder deit de blots so? Aua, oh, heff den Pieler inknickt. Nee, dor passeert nix. Hier villicht? Nee, de sall woll nich gahn, glööv ik nich. Aver dat is egal. Denn kummt nämlich hier de Tanke hen. Jawoll, ja. So, diverset. Den Dieseltank. Details. Mutt dor denn kiene Betonplatte ünner? De kummt nämlich hier so hen. Root, de passt ok ja goot to de Dings, ne? Nee, annersüm. De sall ok ja en beten liek tegen stahn, ne? Kummt woll al bold. Wat, lieker geiht nich, ne? So, dor. Ja. Ja, wunnerbor. Oh, dat geiht aver ok jüst so, wa? Ah, goot. So, 82.000 hebbt wi noch. Ik heff miene egene Warksteed. Ha, ha, ha. Ik heff en Container, wo ik mienen egenen Müll in doon kann. En Huupwagen heff ik. Oh, oh. Hebbt wi hier Licht? So. Nu wull ik hier ja woll. Oder sett ik de hier hen? Aver wenn ik de hier an de Straat henstell, miene Silos, denn kaamt irgendwelke Blagen op dumme Ideen un tuurt dor drop rum. Dat is ok gefährlich. Aver hier kummt ja noch 'ne Hege oder so 'ne Müre an lang. Also de Infohrt mutt so blieven. Also dit is nich, dat is nix mehr, hier is nix mehr tegen. Hier, jüst hett man hier wat baut, schon hest du al Kraien op 'n Hoff. Ik will mal even wat utproberen. Wenn scheef geiht, heff ik Pech hatt. Heff ik de Müren hier ok in? Nee, wo sünd de denn woll? Ach nee. Ach nee. Nee, nee. Ik mutt torüch, ik will nix bauen hier. Oh ja, ik heff ja ne'e Farmhüser hier. 200.000. Heff ik ja noch nich. Nee. Aver ik glööv, dat dat de worrt. Aver dat mutt ik mal sehn. Ik glööv, de worrt dat. Wo heff ik denn disse Müren? Dekoration. Is bloots to Dekoration. So'n Lattenzaun kummt dor an lang. Oh ja, dat bruukt wi mal. Mal kieken, of wi dat hier wat henkriegt. Nu mutt ik aver even rümdreihen. Fangt wi genau dor an de Kante an. So. Dat dor bloots nüms. Kann man de ok dreihen? Nee, de kann man nich dreihen, aver dat is egal. Dor kaamt wi hen. Jo. Denn, wo wi denn? Dat is ja blööd. Kann ik dor denn so'n Kötten ansetten? Irgendwie mutt ik ja. Dat is ja dumm. Denn mutt dat anners. Hier, sobald ik dor ankaam. Dat is ja blööd. Ik will ja nich hier, dat is ja. Ik müch den ja nu geern hier hen hebben. Oh, dat geiht. Nee. Nu geiht dat weer nich. Jüst gung dat doch. Hä? Nee. Dat geiht also nich. Bloots mal in mit de Garage dor. Ik mutt even den Pieler weer verkopen. So. Verkopen. Wat gifft dat denn för? 25. Wat is dormit? Na ja, worüm sull dat mit de anners ween? Dor blifft doch so'n Dörgang. Na ja, dor mutt ik denn mit leven, aver dor heff ik al 'ne Idee. Dor heff ik al 'ne Idee, wat ik dor maak. Na. So, dor. Dor. Ey, dor wasst ja foorts weer Gras. Wat sall dat denn? Is dat goot so? Man, ik kann dat ja gor nich. Naher is so'n halven Meter Luft twüschen. So, wa? Oh ja. Nu mutt ik bloots even kieken. Dat ik de Linie hool. Un dat ik de liek vörnanner krieg un dat ik hier nich von de Kante ofkaam. Seht ji, wat ik meen, dor geiht nämlich al los. Ik do jetzt mal en beten mogeln. Ik hoop ja, dat fallt nich op. Aver dat sull eenfach so. Man sücht nu ja bold nich, of de anenanner staht oder nich, ne? Ik maak dat jetzt mal. Na ja, anenanner steiht dat ja. Aver wenn ik so schräg kiek. Ik mutt, glööv ik, en beten wieder röver. Ik kaam hier von de Kante of. Mist, ey. Dat gefallt mi ja so nich. Also, dat is ja all blööd. 44 krieg ik dor noch weer för, wenn ik de verkoop. Denn mutt ik dat anners maken. Denn mutt ik dat anners maken. Dor mutt ja so'n Dings mutt dor hen. Ik will mien Naber hier nich op Acker hebben. Also hier so kann ik de noch hensetten. Un wieso kann ik mit den Pahl nich? Dat geiht mi nu ja gewaltig op'n Kasper. Dat gefallt mi all nich. Denn maakt wi dat anners. Hebbt wi egentlich ok Büschke? Ah, dat is mi all to breet. Wo groot sünd de? Kaamt doch poor lüttje Dannen hen. Wat? Nee, dat is ja veel to lüttjet. Wat is mit di? Wat is dat, 'ne Fahnenstange? Also för en poor Bööm, dat was ik doch, dat weer doch. Ha. Also, wat is. Ik riskeer dat jetzt mal. Ik plant dor mal een hen. Oh, so lett dat. So, du kummst nich mehr op mien Land. Du nich. Un wo lett dat, wenn ik fertig bün? De tweede Danne is dat. Na ja, bitte, also, Hauptsaak, man sücht de blöde Hoff doch nich mehr. Wat harr ik seggt, de tweede Danne is et ween, ne? Nee, dat weer to gefährlich. Dat kunn dat ja ween, dat de dor naast. So, mien feine Herr Norbert, de kann mi denn mal. De kann mi mal, de kann mi mal, de kann mi mal besöken. Immer genau fein an de Grenze lang, dormit de mi nich op dösige Ideen kummt. Denn heff ik ok foort en Boom för Wiehnachten. Nee, annersüm. Annersüm, annersüm. So. Jawoll, ja, von di seh ik nix mehr. So. Mit 20.000, wo lett dat denn överhaupt? Wo sall dat laten? So, un jetzt mutt ik noch Saatgoodtanks hebben. Nu will ik hopen, dat ik de Knete ok noch hebb. De weren ünner Diverses. Hier weren de, glööv ik. An'n besten in de Riegenfolge, wie ik de bruuk. Also, wi bruken as eerstes, bruken wi för de Feldbearbeitung Kalk. So. Nee, annersrum. Ik nehm mal de Linie dor. Eenmal. So. Dat weer Kalk. Denn bruuk ik as nächstes, bruuk ik endlich Dünger. Dünger, dat is de. So, de kummt dor denn tegen. De enigermaten parallel. Ja. Goot. Nee, denn mutt ik bloots even kieken, dat ik de dor hier liek tegen krieg. So. So, wa? Dor kaamt wi hen. Oh, heff ik de ok woll richtig henstellt? Dat will ik doch nu eens utproberen. Mit de Ledder na vörn, of dat richtig is. Oh, ik sitt ja op'n Trecker. Oh, dat is günstig. So. Open maken. Jo, geiht. So. Ik will jetzt nich unnütz Geld utgeven. För wat, wat ik jetzt gor nich bruuk. So, Dünger heff ik, denn mutt dor jetzt noch Saatgood, mutt dor jetzt noch tegen, genau. Saatgood. Diverses weer dat. Flüssigdünger bruuk ik ok nich. En Tankstee heff ik al. Dat is Saatgood. Ah, jo. Mutt ik de noch dreihen? Nee, dat passt. Goot. Okay, dor bloots enigermaten liek tegen kriegen. So, wa? So, denn heff ik de dree ok. Allens, wat ik bruuk. Un nu? Wat maak ik nu? Ik weet ok nich. Dat mutt ik mi eerst mal överleggen. Ja, ik heff överleggt un ik heff ok 'ne Lösung funnen. Dat maakt wi in'n nächsten Deel. Ik wünsch jo wat. Bit denn. Winke.